kadok ave pantaneli Diphu city represent Teron hin ban kardom na pazer iglo kardom KAMDS presents mate Karbi Anglong moms dancing star ahin pen patirpi ponsi non Karbi Anglong moms dancing star season 5 lapen ke Karbi Anglong kids dancing star season 3 grand finale paduponji non niphai ingkoi ra kathomarni labang so KAMDS along patirpi etum amman ke do advisor ake hai pi sang pi kache Teron pi alang lita do lapen ke president ake hai singjati so lapen ke secretary ake hai pi arti chentong pi alang leto mahin pen lapen team do an patir pi ponsi labang so ke kan chapati padu ponlo lasi non grand finale Kelangdun ji phan lapen ke padu ponji adim lake Sarsing Teron Langkung Habe Auditorium hall Matipung Diphu lasi kadoka ve phan same pachini lo Kelangdun ji akorte injer do an phan Langdun lo nang Kelangdun nam sekai sita nang ne ake joy pan Langdun ji nilita Langdun ji chisig erlo athe ke kan ke nilita ning dokpik lasi kadoka ve ta Kelangdun ji bang phu bang pik do an phan ta pachini lo date 23 December arni kang sampen chengpon po lasi chetong igolo nang lapen ke tiket nang ne ake joy se Kelangdun long ji pot kadoka ve ta chetong dun iglo na kardong